It was a sudden plan to visit a nearby village and feel the environment. The air was fresh, simplicity of people, and the songs by Rajveer made a deep feeling of our connection to nature and roots. Feeling the slow music and the lyrics, we went forward through the unknown path. জীৱন বাটৰ মৰীচিকা খেদি খেদি ভাগৰুৱা মৰুভূমিত বিচাৰি ফুৰো চাদৰখনি সেউজীয়া জীৱন বাটৰ মৰীচিকা খেদি খেদি ভাগৰুৱা মৰুভূমিত বিচাৰি ফুৰো চাদৰ